Saññā baddhā pucchati āpattipācittiyā ca āpucchite anāpucchitasaññā nisīdeyya pācittiyāti. Yāpanātiyāyā disā bhikkhunīti ayaṃ imasmiṃ atthe adhippetā bhikkhunīti nisīdeyyāti. Antamaso samāyapi nisīdati āpattipācittiyā ca anāpucchite anāpucchite. Etaṃ bhikkhave appasannaṃ vā pasatthāya evaṃ ca pana bhikkhave bhikkhuniyo. Aggilānaṃ nāma yassā vināsabhinā āsuṃ hoti. Gilānaṃ nāma yassā vināsabhinā āsuṃ hoti. Sabbī nāma bhūtasabhī vā asikassa saññāsabhī viññāpetvā bhuñjati āpattipaṭidesanīyā. Saggilānaṃ vemātikāsabhiṃ viññāpetvā bhuñjati viññāpetvā bhuñjanti mano